Awe nos ta akinan na Baby Beach pa mira e proyecto deportivo cu tin akinan na e canchanan deportivo. Esaki ta un proyecto cu colega Dangui Oduber a concentra riba dje pa un tempo caba, tempo cu financieramente cos ta dificil pa Aruba, toch a logra pa tin desaroyo akinan. Nos ta mira cu kinan tawata tin como seis pa ocho cancha di tennis hopi tempo pasa, hopi hende ta corda e e lugar akinanan. Ku hopi nostalgia i awor kinan ta wòrdu desaroyá, kinan nos ta bai haya kancha di tènis i di pickleball, anto mas pariba un kancha bo por bisa multifunshonal, zaalvoetbal, basket, volleyball i asina bo ta por eta ku ta trese deporte mas serka kinan tambe pariba di brug. Mi kier felisitá tantu kolega Dangui Oduber pero tambe ata y tur esnan cu ta haciendo e proyecto aki pasobra ta bay bira un bunita proyecto ta den su fase final pa despues bay pa e parti kinana cu ta e kiosk cu lo wordo remodela completamente renoba y despues lo busca un persona cu ta bay huur cu akinana por tin un operacion bo por bisa di F&B pero tambe cu lo tin cu mantene so pa mi esey ta mas importante nos por traha un bunita proyecto pero tin cu wordo bon manteni. Pa nos hóbennan, nos muchanan den futuro tambe por sigui gosa di dje. Pabien Aruba djawo kaba ku e bunita proyekto aki.